Ustaz, saya pindah tempat dulu. Ya, silakan. Lalu berisik ya. Baik, Ustaz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلقك فسواك فعدلك. Ya, kita pisah-pisah cepat. Alladzi khalaqaka. الذي خلقك Ya, fasawwaka fa'adalak. فسواك فعدلك. Awas fa. Fasawwaka fa. فسواك Ya, jangan fa. Kalau kita baca fa dengan fa, berarti kita sudah neken tenggorokan tengah, padahal kita belum masuk ke ain. Fa'adalak. Coba, fa'adalak. فعدلك. Oke, ulang. Alladzi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. الذي خلقك فسواك فعدلك. Lagi, ulang lagi. في أي صورة ما Im. شاء ركبك. Oke. Terus, كلا بل sempurna ada mata تكذبون. tu. Ya. كلا بل تكذبون بالدين. Oke. وإنكم عليكم Oke. لحافظين. Laha bukan laha. Kalau laha agak tasdid. Coba laha. لها. Ya. Wa inna alaikum. وإن عليكم Ya laha. Oke. لحافظين. Sekali lagi. Wa inna alaikum lahafizin. وإن عليكم لحافظين. Masya Allah. Ibu Zenita, silakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي خلق فسوى. خلقك. الذي خلقك. الذي خلقك فسواك فعدلك. Oke. في Fi أي 4 harokat. صورة في أي صورة ما شاء ركبك. Oke, tebalkan su. Coba. Aisu. أي أي صورة Ya. ما شاء ركبك. Oke. Oke. Terus. كلا بل Sempurna dema تكذب. tuh. كلا بل Sempurna dema tuh. تكذب. Kalla bal tu. كلا بل تكذبون بالدين. Oke. Sempurna وإن dema i.
وإن عليكم Tambah لحافظين tebal win. ضين Ya. وإن عليكم لحافظين Lahafizin. Tambah tebal sedikit. Coba. لحافظين Lo, li. ضالي Ya, lahafizin. لحافظين Ya, لحافظين ulang lagi. Wa inna. وإن عليكم لحافظين Oke. Lanjut silakan. Ibu Sulis. كراما كاتبين Terus. يعلمون ما تفعلون Oke. إن الأبرار لفي ulang Ustaz. Ya. Innal abrara Innal a. Inna al abrara Innal a. Innal a Ya. Innal abrara lafi na'im Lafina. Lafina. lafi na Ya. Innal A. abrara A. Innal a. Innal abrara lafi na'im Tipiskan na. Lafi na'im. lafi na'im Oke, sekali lagi. Innal a. Innal abrara lafi na'im Oke. Terus. wa innal fujjara lafi jahim Oke, seayat lagi. Tipis yaslawnaha la. Yes, la. yaslawnaha Yaslaunaha. yaslawnaha yawmaddin Masya Allah. Din, nggak ada percikan angin lagi ya. Semoga istiqomah Ibu. Alhamdulillah Ustaz. Ya, silakan Ibu Zenita. كراما Panjang كاتبين ulang. كراما كاتبين Oke. يعلمون Sempurna ما dhamma dan panjang. يعلمون ما تفعلون Oke. إن الأبرار لفي Ro, ro. نعيم إن الأبرار لفي نعيم Lafina. لفي نعيم Oke. Sekali lagi. إن الأبرار لفي نعيم Oke. وإن الفجار لفي جحيم Oke. يصلونها يوم الدين Oke. وما هم عنها Go. Wa ma hum بغائبين anha bi. Bukan ni. وما هم عنها بغائبين Oke. Masya Allah. Lanjut Ibu Sulis. Wa ma hum. wa ma hum Sampun ada anha mahum.
Wa ma hum hu. وما هم عنها Tipis beo. بغائبين Bio bukan beo. بغ- Ya. وما هم عنها بغائبين 4 harakat. وما هم عنها بغائبين Oke. وما أدراك ما يوم الدين Oke. ثم Sempun ثم ada masuk ما susu. ثم Ya. ثم ما أدراك ما يوم الدين Yaumuddin. يوم الدين Tanpa percikan angin. Aku bilang lagi Ustaz. Ya. ثم ما Summa ma. ثم ما أدراك ما يوم الدين Oke. يوم لا تملك نفس Liku. Liku nafsulli. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا Oke. والأمر Awas wal am. يومئذ Jangan dikebut wal am. Wal am. والأمر Ya. والأمر يومئذ Izi. يومئذ لله Oke, lagi ulang. Wal amru. والأمر يومئذ لله Oke, Masya Allah. Lanjut silakan, Ibu Zenita. Ini yang wa ma hum anha ya Ustaz. Iya, boleh dibaca ulang. Silakan. Wa ma hum an Tekan wa ain. ma ya wa ma hum anha 4 harakat. bighaibin. Oh, وما هم عنها بغائبين oke. وما أدراك ما يوم Awas mayau. الدين Mayau. ما ي... Ya, وما أدراك ما يوم الدين oke. ثم ما أدراك ما يوم الدين Sekali lagi. ثم ما أدراك Ado tebal. iya. Ada. ثم ما Tumma. ثم ما Tumma. oh, ثم ما Sum. Tipis. Mama. Bukan mama. Mama. ما ثم ما أدراك ما Ra. Kama. ثم ما أدراك ما يوم الدين Oke. يوم لا تملك نفس Liku. لك Ya. يوم ما يوم لا 2 harakat lah تملك nggak lebih. kepanjangan ya Ustaz ya. Ya. يوم لا تملك Yauma la tamliku.
يوم لا تملك نفس Likunaf. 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 لنفس Likunaf. Bukan likunaf. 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 لنفس Ya. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا Terus والأمر tambah tebal يومئذ ru. Setiap ro tambah tebal. والأمر Setengah يومئذ mengalir lam, setengah mengalir mim. Wal amru yauma. Wal amru yauma. والأمر يومئذ لله Izillillah. إذ لله Sekali lagi. Wal وال amru yauma izillillah. والأمر Ru. يومئذ Tebal. Ru. والأمر يومئذ لله. Masya Allah. Barakallahu fikum. Oke. Surah Al-Infitor udah. Kita mundur lagi. Surah sebelumnya, yakni surah At-Takwir. Silakan baca dengan awali dengan basmalah. Ibu Sulistiani. Bismillahirrahmanirrahim. إذا الشمس كورت. Syamsuku. Syamsuku. Sempurna domasu. Syamsuku. Syamsuku. Ya, idza syamsuku wirat. إذا الشمس Syam. شمس. Ya, إذا الشمس syamsu. كورت. Syamsu. شمس. Ya, إذا الشمس كورت. oke. وإذا النجوم Sempurna domanu. iya. Wa idzan nu. وإذا النجوم انكدرت. Sekali lagi. وإذا النجوم انكدرت. Oke. وإذا الجبال سيرت. Tambah tebal rat. Wa idzal jibalu su. وإذا الجبال سيرت. Oke. وإذا العشار عطلت. Tambah tebal ti. Ya. وإذا Wa العشار idzal isyaru. وإذا Wa العشار idzal isyaru. وإذا العشار Zal. عطلت. Wa idzal i. وإذا العي Wa idzal i. وإذا العي Tanpa mantul zal. Zal. Zal i. وإذا العي Ya, wa idzal isyaru uttilat. وإذا العشار Tebal. عطلت. Wa idzal isyaru syaru. وإذا العشار Ya, wa idzal isyaru uttilat. وإذا العشار عطلت. Oke. Sampai situ dulu. Ya, Ibu Ustaz. Zenita, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. إذا الشمس كورت
Ra tebal. إذا الشمس Idza كورت syam. إذا الشمس كورت Oke. وإذا النجوم Zannu tambah dengung. وإذا النجوم كدرت Sempurna dhammah coba. Nujumu saja. نجوم Ya, ulang. Wa idzan nujumu. وإذا النجوم Nah, كدرت nujumung. Oh, Nujumung. Munya beda. Nuju. iya. Nujumung. وإذا النجوم كدرت Kurangin ro. Coba kadarat. كدرت Oke, ulang lagi. وإذا النجوم كدرت Orot ketebalan. Orot ketebalan. Ara. Wa idzan را nujumun kadarat. وإذا النجوم كدرت Terus, وإذا الجبال سيرت oke. وإذا العشار Zal'i. زلعي Ya, wa وإذا idzal'i. وإذا العشار أطلت Bukan utti, tapi utti. Ti Oh bukan iya, T. Kalau T dekat ke أطي ya Ti ya ya bukan T. Coba uttilat. أطلت Oke, ulang. وإذا العشار أطلت Oke, lanjut Ibu Sulis. وإذا Wa الوحوش idzallu wa idzallu. وإذا الوحوش حشرت Oke. وإذا Wa'i bukan wai, البحار wa'i. وإي Ya. وإذا البحار سجرت Sempurna suji. سو Ya. وإذا البحار سجرت Beda. su kurang Ya. kurang u ya Ustaz. Ya. وإذا البحار سجرت Haru. haru Ya. وإذا البحار سجرت Haru. Tebal doma. haru Ya. وإذا البحار سجرت Oke. وإذا النفوس زوجت Oke, Masya Allah. Terus? وإذا Mau. الموءودة Wa idzal mau. وإذا الموءودة Mau'udatu. أيوة. وإذا الموءودة سئلت Oke. بأي ذنب قتلت Oke. Sudah sampai وإذا sampai situ dulu. Lanjut Ibu Zenita. وإذا الوحوش حشرت Coba baca wuhushu. وحوش Ya, ulang lagi. وإذا Wa الوحوش idzal wu bukan wo. وإذا الوحوش حشرت Oke.
وإذا البحار سجرت Coba haru tebal ru su tipis. ح- Harusu. حارس Tipiskan su سو haru su. حارس Nah, jadi jangan su ke bawah أي tebal ro ke sindema. Rusu jangan rusu. رسو وإذا البحار Haru سجرت haru. حارو Ya. وإذا البحار سجرت Wa saya idzal tuh gimana Ustaz? biharu sujirat harusu. Coba harusu. Harusu Nah, gitu. wa izal biharu Masih sujirat su, bukan wa se. izal biharu sujirat Oke. wa izan No, nufusu wa idzan nu, bukan no. wa izan nufusu zuwijat Oke. wa izal mau Izal mau'udutu Udah tuh. apa tuh Ustaz? Mau, U- udah tuh. Ada waw kecil setelah u. Iya, iya. Ya, Mau'udatu su'ilat oke, ulang lagi. wa izal mau'udatu su'ilat Oke, bi ayyi dzambin qutilat oke, wa izas suhufu nusyirat. oke. Barakallahu fiik. Lanjut, Ibu Sulis. وإذا الصحف نشرت Wa idza, coba tipiskan za. Wa idza, وإذا ya. وإذا الصحف Za su نشرت tebal hu tipis. Coba za su. وإذا الصحف Ya, su hu fu. Nah, wa idza suhufu nusyirat. وإذا الصحف نشرت Oke. وإذا سماء كسطت Sama uku. سماء Ya, ulang. Wa idza sama'u kushitat. وإذا السماء كسطت Ma يا أستاذ وإذا السماء كشطت Oke. وإذا الجحيم سعرت Su'irat. سعرت Oke, ulang lagi. وإذا الجحيم سعرت Oke, terus وإذا wa'i jangan الجنة wa'i tegas hamzah. وإذا الجنة Nato, أزلفت natu, ulang. وإذا الجنة أزلفت Oke. علمت نفس Sum. يا أستاذ يا علمت نفس ما أحضرت Oke. Sayat lagi. Fala.
فلا أقسم Tebalkan khu. بالخنس Bil khu khunnas. فلا أقسم بالخنس Nanya pendek. Dengungnya Ya, panjang. Ustaz. Ya ulang. فلا أقسم Bil fala بالخن uqasimu bil khu. فلا أقسم بالخنس Oke, lanjut Ibu Zenita ayat yang sama. Afan Ustadz lupa yang mana tadi? Ya, dari ayat ke-11 sekarang. 11. Ya. Wa idzal jahimu su'irat. Kuatkan tasdid. Su'irat. Su'i Su'irat. Su'i. Su'irat. Oke, ulang. Wa idzal Awa jahim idzal ja. Wa idzal jahimu su'irat. Su'i. Sambung ain sukun ke ain kasroh. Su'i. Jangan su'i putus. Su'i. Su'i Ya. Su'i Nah, Wa idzal jahimu su'irat. oke. Wa idzal Tipis zal zal. Wa idzal jannatu Natu uzzil natu Wa idzal jannatu natu natu. Wa idzal jannatu uzlifat Oke. alimat nafsum Sum ma alimat uh, nafsum ma- al- alimat nafsum naf alimat alimat nafsum ma ahror ah ahdorat ahdarat. ahdorat Oke, ulang. Alimat nafsum ma alimat nafsum bukan matna. Matna bukan matna. ya alimat nafsum Naf naf. ah, alimat nafsum ma ahdarat Oke. fala uqsimu Uko bil bukan uke. uke Uko bukan fal uke. oh fala uqsimu bil khunnas Sekali lagi. fala uqsimu bil Bil khu khunnas tebal. Fala bil khun uqasimu bil khu. fala uqsimu bil khunnas Oke, lanjut Ibu Sulis al-jawari. Al- الجوار الكنس Oke. والليل إذا عسعس Sekali lagi. والليل إذا عسعس Oke. والصبح إذا تنفس Oke. إنه لقول رسول كريم Oke, terus
ذي قوة عند ذي العرش المكين. Salah Aroshim. satu Ya, ulang. arshi. Aroshima. ذي ذي قوة عند ذي العرش مكين. Oke, baca indazi. عند ذي Ya, ulang. Indazil har. Tebal ro karena dia wali fathah. ya betul Ustaz. عند ذي العرش Ya. عند ذي العرش مكين. Oke, ulang lagi. ذي قوة عند ذي العرش Indazi. ذي قوة عند ذي Nggak boleh العرش. panjang zil arsy. Zi quwwatin inda zil arsy makin. ذي قوة عند ذي العرش مكين. Oke. Sampai situ dulu. Ibu Zenita, silakan. والليل إذا عسعس Ulang lagi. والليل إذا عسعس As, as. عس عس Ya, ulang lagi. والليل إذا عسعس Oke. والصبح إذا تنفس Tana, tana. تنا Betul. والصبح Tipis wa, was, wa, و wa. والصبح إذا تنفس Oke. إنه لقول رسول كريم Baca. La qawlu. لقول La qa qa qa. لقول Rasuli. Oke, رسولي ulang. إنه Dua harokat nggak لقول lebih? إنه لقول Oh, رسول qawlu ro. Ro daro tiga ro. Kurangin. Aro, jangan ro. إنه لقول Masih رسول ro. Ini banyak banget domanya, Mas. Ya, Coba, kenapa coba. jadi apa? Jadi ro karena ibu mengucapkan ro pakai posisi lu. Lu itu kan bulat Oh, lu. Jadi tebal tuh lu. ke atas. Coba senyum untuk tipis. La, La, la. la, Ke atas ko. ko, Oke, manyun untuk wau. Kau. kau, Manyun lagi lu. lu, Setelah manyun jangan terus manyun, buka ke atas. Ro. ro, Iya, lu ro. lu, ro. La qaulu rasuli. La qawlu Iya, rasuli. tipiskan rosu tapi rosu. Rasul. Rosu jangan rosu. Jadi Ya, ibu domahnya tipis, cuman desisnya tebal. Menjadi su harusnya su. su. Ya. Ya. Innahu laqawlu rasulin karim. Oke. Dhi Awas, quwwat awas, naik zil, dhi ziku. qu dhi qu Ya. dhi quwwatin Tin, indi ti.
ذي قوة عند ذي العرش مكين ذي قوة عند ذي العرش مكين عرش مكين عرش ya ذي قوة عند ذي العرش مكين oke dari zil arshi makin ذي العرش مكين oke Masya Allah lanjut silakan Ibu Sulis مطاع ثم tambah أمين dengung sama مطاع ثم أمين oke وما awas mausoh صاحبكم mausoh maso وما صاحبكم بمجنون sekali lagi wa ma sohi وما صاحبكم بمجنون oke ولقد رآه بالأفق المبين sekali lagi ولقد رآه بالأفق المبين Masya Allah terus وما هو على langsung ya Ustaz. 6 alal وما هو على الغيب بضنين bidonin ulang lagi وما هو على الغيب بضنين oke وما هو B بقول شيء wa ma huwa bi wa ma huwa وما bi هو qauli وما هو بقول شيطان رجيم Masya Allah udah Ibu Zenita silakan mu- مطاع tekan ain ثم sedikit qai مطاع ain ثم sama إنسان ya مطاع tekan ain ثم muta أي coba ta'i طاعي ya طاعي muta'in sama مطاع مطاع ثم أمين terus وما wama صاحب wama beda wa وما sama ma samakan وما صاحبكم sahi صاحي hi bukan وما he صاحبكم بمجنون terus ولقد أراه ra'ahu ra'ahu ya bukan ولقد arahu رآه ولقد رآه بالأفق sekali المبين lagi ولقد رآه bil إيه bil بالأفق bi ya بالأفق المبين lagi walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin coba bil ufuqil ولقد Hmm. بالأفق المبين Ya, jadi bi sama bi yang di ujung sama, bukan bil ufuqil mubin. Beda, bil أي ufuqil mubin. Harusnya bil ufuqi, ki setengah tebal. Kalau ki harus beda karena setengah. Al mubin sama bil mubin sama. Ulang,
bil ufukil mubin. Oke. Lanjut ya, Wama. Ustaz. Terus? Wa ma huwa 'alal ghaibi bidonin. Bukan do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Bo. Do. Iya, bukan do. Wa ma huwa 'alal ghaibi bidonin. Coba. Oh. Oh. Ro. Iya, segitu aja. Jangan lebih tebal lagi. Kalau lebih tebal, go, do. Tapi Oh. juga jangan lebih lemah. Kalau lebih lemah, go, do, go, do. Ro. Nah, ini lebih lemah. Kalau lebih tebal, go, do. Harusnya tengah-tengah. Oh, bo. Ro. Iya, Ro. Ghaibi. iya. Ulang. Wa ma huwa 'alal Alal ghaibi tebal lam. Wa ah, ma huwa alal ghaibi bidanin. wa ma huwa 'alal ghaibi Tambah bidonin. tebal. Do, bo. Do. Ya, alal ghaibi bidanin. 'Alal ghaibi bidonin. Oke. Terus Wa ma huwa biqu biko. biqa wa ma Ya. huwa biqauli syaitonir rajim. Coba syai tipis ya. Syai Ya. wa ma huwa biqauli syaitonir rajim. Oke, Masya Allah. Kita cukupkan sampai di sini. Kita lanjutkan materi kita. Sudah lihat rekamannya, Ibu Zenita? Belum Ustaz. Nah, materi pekan lalu adalah mim sukun ketemu dengan selain mim dan ba. Nama hukumnya izhar syafawi. Jadi apa itu izhar syafawi? Ketika nun sukun, maaf, mim sukun bertemu selain mim dan ba. Ya, hafalkan ya nama kaidahnya. Izhar syafawi, cara baca jelas suara mengalir setengah. Izhar syafawi dibaca jelas suara mengalir setengah. Oke, ulang. Apa nama hukumnya? Izhar, Ibu Zenita. Izhar syafawi. Ya. Apa arti izhar? Izhar artinya jelas. Jelas. Ya. Syafawi artinya kedua bibir. Nah, kapan terjadi izhar syafawi? Mim sukun bertemu Selain selain ba. mim dan ba. Mim dan ba. Oke, ulang. Kapan terjadi izhar syafawi? Mim sukun Bertemu. bertemu selain mim dan ba. Oke, cara baca. Jelas mengalir setengah. Oke. Coba baca di layar. Wa atmamtu Itu alai. itu jelas, mem jelas. Kalau nggak jelas kan mau tu nggak jelas. Mem jelas, cuman di sini ibu ya salah karena mem Nggak tu mengalir. waat mem tu itu mengalir sempurna setengah saja. Jadi jangan mem tu itu jelas tapi mengalir sempurna. Harusnya jelas dan setengah saja. Ulang. Wa atmamtu alaikum ni'mati. Wa atmamtu alaikum ni'mati. Sama seperti ain setengah mengalir juga. Ikan Lin Umar kan ulang lagi wa atmamtu Wa atmamtu alaikum ni'mati. ni'mah setengah jangan ni'mah Ni' ni'mati. Wa atmamtu Kurangin jangan alaikum mamtu wa atmamtu alaikum ni'mati. wa
atmamtu alaikum ni'mati. Ya, tahu surahnya? Enggak. Ini di surah Al-Maidah ayat 3. Oke, kita pindah dulu ya. Kita coba dengar cara baca Qori. Cari yang lambat. Oke, misalkan ini. أكملت لكم Ini ayatnya. دينكم وأتممت عليكم نعمتي Ya, segitu ya. Mamtu alaikum ni. Oke, jadi nggak boleh. Apa yang terjadi kalau misalkan kita baca wa atmamtu alaikum ni'mati? Ada apa dengan mim sukunnya, Ibu Zenita? Eh, it- Mamtu kurang alaik. mengalir gitu. Ya, jadi tertahan. Tertahan. Ya. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي. Ya. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي. Nah, sama ya kadarnya, cuman ini lebih cepat terasa. Untuk kadar mengalir setengahnya berhubung tempo bacanya memang agak cepat dibanding syekh yang sebelumnya. Gitu. Oke, sekarang kita masuk ke hukum baru. Hukum barunya adalah idgham mimi. Ya, idgham artinya memasukkan atau meleburkan. Mimi artinya huruf mim. Berarti meleburkan huruf mim. Nah, secara istilah idgham mimi adalah jika mim sukun bertemu dengan huruf mim lagi, maka mim sukun dileburkan ke huruf mim di depannya. Gitu. Oke. Cara bacanya udah aja langsung. Nah, dimasukkan ke mim setelahnya dan tidak sekedar dimasukkan, tapi didengungkan 2 harokat. Jadi apa arti idgham? Memasukkan. Mimi huruf mim. Terus kapan terjadi idgham mimi? Terjadi idgham mimi ketika mim sukun bertemu dengan huruf mim lagi. Cara bacanya gimana? Dimasukkan atau dileburkan ke huruf mim setelahnya dan didengungkan 2 harokat. Seperti apa kadarnya? Seperti gunnah musyaddadah. Mana gunnah musyaddadah contohnya? Ini nih. Nah, ini kan mim tasydid. Ini juga mim tasydid. Bedanya, kalau yang ini mim tasydidnya asli. Kalau ini mim tasydidnya nggak asli. Maksudnya nggak asli gimana? Ya, mim tasydidnya nggak asli artinya ini tuh awalnya nggak ada tasydid. Ditasydidkan karena idgham. Kalau ini adanya tasydid bukan karena idgham. Memang dari sananya juga bahkan di luar bacaan Quran ketika ada kata seperti ini akan selalu dibaca tasydid gitu. Nah, ini bukan ini tasydid asli mimnya. Adapun yang ini nih bukan mim tasydid asli, tapi kadar dengungnya yang ini dibaca sama seperti ini. Yang ini sebelumnya kita sudah pelajari di semester 1 bahwa ini tuh harus dibaca dengung 2 harokat, maka ini juga harus sama. Jadi samakan. Contoh, awalam asabatkum musibah. Jangan antara ini dengan ini beda durasi dengung. Wajib sama, meski beda hukum. Kalau ini guna musyaddadah, ini idgham mimi, beda hukum, tapi cara baca persis sama. Ada yang ditanyakan sebelum kita praktek? Tafadhol. Jelas insya Allah. Insya Allah, Ustaz.
Oke, coba baca Ibu Zenita yang di layar dulu. Awalamma Ma 4 harokat. asobatkum. Ma 4 harokat. Ma Baik. 4 harokat. Awalamma Lam dengung 2 harokat. awalamma Awalala. Awalam. awalamma asobatkum musibat Musibah. musibah Oke, ulang. awalamma asobatkum musibah. Oke, sudah. Lanjut Ibu Sulis. Awalam Maaf, jangan ewele, terlalu tipis. Awala, jangan ewele. awal Ya, ya Ustaz. awala. Awalam asobatkum musibah. Masya Allah, sudah. Oke, silakan baca Ibu Zenita. Alaikum mawsiqah. Mausiqo, 2 harokat. Alaikum Awas, mawsiqah. mau, bukan mau. Mau. Ya, manyun, bukan bulat. Kalau bulat mau, manyun. Alaikum mawsiqah. Terus, Fi awas qulubi naik eh fiku. fi Hmm, fi qulubihim maradu. dimatikan. Marad. Dot, aliran suara pada dot. Li- eh, Marad. Lin, aliran suara pada dot. setengah mengalir. Yang setengah mengalir apa saja hurufnya? Lin umar. Ya, yang tertahan apa? Yang tertahan dirangkai dengan kalimat Eh, baju di toko baju di kitab toko ya? tuh kol-kolah. Eh, Aji di toko, aji di toko, kitab boleh, batik boleh. Aji di toko oh, batik, aji di toko kitab. Itu yang tertahan aji saat di sukun. Aji di toko aji apa? di toko kitab. Itu yang Itu yang tertahan. yang setengah mengalir. Lin umar. Berarti kalau dot, Aji di tertahan. aji di dal, bukan dot. Oh, bukan dot ya, Ustaz. Ya, berarti Titik. nggak ada di aji di Berarti toko batik. mengalir, Ustaz. Betul. Fi qulubihim marad. Fi qul Awas, fi fi qulu qulu. fi qulubihim marad. Himma. Dengung 2 harokat. Fi qulubihim marad. Tanpa kolkolah. Karena kolkolah itu Hah? baju di toko. Iya. Marad. Mengalir sempurna. Jangan marad. Fi fi qulubihim marad. Himma. Fi Tulisan qulubihim marad. marad. Nah. Fi Kuku qulubi tebel. fi qulubihim marad. Nah, oke. 34 Ibu. Sulis.
وآمنهم من خوف Ulang lagi. وآمنهم خوف Oke, bawahnya. إنها عليهم مؤصدة Bukan sodah. Coba. Sodah. صادة yes. Ya. Mu. Sodah. Mo. Mo. مؤصدة Mo. Mu. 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 مؤ مؤ Mu. Sodah. مؤصدة Oke, ulang. إنها عليهم مؤصدة Oke, udah betul. Lanjut Ibu Zenita. 34. وآمنهم من خوف Oke. إنها Tambah dengung. إنها عليهم مؤصدة Mu. So. مؤصدة Kurangin so. So. Jangan so. مؤصدة Oke, ulang. إنها Tambah dengung. إنها عليهم مؤصدة Oke, Masya Allah. Lanjut Ibu Sulis. yang baris 1 2 ya Ustadz. Ya. Alaikum mausiqo Mau mah. Ma. man Ya, coba. Mau siko. mausiqo Oke, ulang. alaikum mausiqo Oke. fi qulub Awas. Fiku. Fiku. fi Ya. fi qulubihim marad Marom. marad Ulang lagi. fi qulubihim marad Oke, Masya Allah. Sudah semua ya? Halaman berikutnya silakan Ibu Zenita. ولا Sampurna تسألوا tu, bukan tes. ولا تسألون عما كانوا يعملون Baca ya'ma saja. يعمل Ya'ma ini qalqalah. Ya'mal. يع Bukan يعمل kalau ya'ma, يا ya'ma qalqalah. Setengah mengalir ya'ma. يعمل Ulang. ولا Sempurna تسألون dematus. ولا تسألون عما كان Tambah dengung. عما Ini bukan كان idgham mimi, tapi cara baca seperti idgham mimi. Iya. Dengung 2 harokat. ولا Sempurna dematus. تسألون Wala tus. ولا تسألون عما كانوا يعملون Betul. Sekali lagi. ولا تسألون عما Tambah sedikit كان lagi dengungnya. ولا Tes, تسألون tu. ولا تسألون عما كانوا Ulang dari يعملون amma.
يعملون. Barakallahu fikum. Ya, Lanjut lanjut. Ustaz. Ya, Ulang. sudah. Sekarang baris kedua Ibu Sulis. Ustaz. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم Coba. Baca yalu. يظن Tipis ya, tebalkan lu. Begitu. يظن Ya, yalu. يظن Ya, yalunnuna. يظنون Yalunnuna. يظنون Oke, ulang. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم Sekali lagi. الذين يظنون أنهم Hummu. Annahummu. أنهم Ya, ulang. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم Masya Allah. Baris ketiga Ibu Zenita. هن أم الكتاب وأخر متشابهات. Oke, sempurnakan domah. Ulang dari awal. هن أم الكتاب Tambah dengung. هن أم Mul, الكتاب mul. هن أم الكتاب وأخر متشابهات. Masya Allah. Dah betul. Sekali lagi. هن أم الكتاب وأخر Wa ukhoru. Khoru, ru. وأخر متشابهات. Oke, lanjut silakan. Ibu Sulis baris keempat. فإما Tambah dengung. فإما يأتينكم مني هدى Sekali lagi. فإما يأتينكم مني Minni هدى tambah dengung. Oh ya Ustaz. فإما يأتينكم مني هدى Oke. Lanjut Ibu Zenita. Baris ke dua ya. 6. الذين يظنون Nun. Nun. Iya, bukan nun, tapi nu. الذين يظنون Nu tambah dengung. الذين يظنون Nun panjang. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم. Sekali lagi. الذين يظنون
annahum mulaqu Mulaku, bukan mulaku, oh mulaku. iya alladzina Ya, lu tebal. yazunnun Coba. Ya, lu. yazu Ya. الذي يظنون أنهم ملاقو Hummu panjang. kok Hummu. oh, أنهم Ya. ملاقو Zunnu nun tasdid. Dengung dua harokat. ya Annahu. أن Dengung dua harokat juga. Karena ya nun tasdid. Hummu. Inilah idgham mimi. oh iya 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 Jadi durasi dengungnya Al sama. iya dua dua juga ya Ustaz ya alladzina Lu tebel. yazunnun Lu tebel. zu zu Ya. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم Masya Allah. Dah. Lanjut Ibu Sulis. Baris ke satu. ولا تسألون عما Am. كان Tambah dengung. يا أستاذ ولا تسألون عما كانوا يعملون Sekali lagi. ولا تسألون عما كانوا يعملون Mumtaz. Oke, Ibu Zenita. Baris keempat ya Ustaz Nah, فإما tambah dengung. فإما Awas, tahan. يأتين Ya'ti. Ya'ti, jangan ya ya'ti. ya فإما يأتينكم مني Min هدى juga panjang dengung. Coba hitung. من Ada berapa dengung dua harokat di baris keempat? Yang mana saja? فإما Terus? ينا Nah, terus? قمي Terus? Satu lagi? minni Ada berapa jadi? 1 2 3 4 Empat. Oke, dan semua tuh harus konsisten sama didengungkan dua harokat. Oke, ulang. فإما يأتينكم مني هدى Oke, sudah. Barakallahu fikum. Dan ayat dan ada di dalam Al-Quran dengung dua harokat kayak gini itu sampai 13 dalam satu ayat. Kebayang kita tuh harus betapa fokus membaca ayat tersebut. Ada yang 11, ada yang 13. Ini berapa? 4 ya. Ah, gitu. Lanjut Ibu Sulis. Baris ketiga. هن أم الكتاب وأخر متشابهات Sekali lagi. هن أم الكتاب وأخر متشابهات Masya Allah. Barakallahu fikum wa sadaqallahul azim. Kita cukupkan sampai di sini. Silakan jika ada yang ingin didiskusikan ditanyakan. Ibu Ratih nggak ada kabar? Bu Sulis? Eh, tadi itu Ustaz ada tamu Oh jadi gitu. lupa
Ya. Saya bilang masuk saja, tapanya sudah terlambat karena jam 12 lewat. Jadi Oke. makan depan aja katanya. Oke, Masya Allah. Ya. Ibu Zenita, ada yang ingin ditanyakan? Nah, Ustadz, enggak sih Ustadz, cuma harus biasain baca lagi aja sebelum vaksin. Soalnya biasanya suka buka-buka dulu. Sekarang tadi pagi masih repot, jadinya langsung Ah, online aja gitu. ya. Biar ada prepare ya, jadi bisa lebih apa namanya, lebih siap gitu. Iya, nah Ustadz. Ya. Oke, sebelum diakhiri, coba disebutkan apa nama hukum yang baru kita pelajari dan gimana cara bacanya Ibu Sulis. Ya, yang baru kita pelajari adalah tentang idgham mimi, Ustadz. Oke, kapan terjadinya? Apabila huruf mim ketemu dengan huruf mim. Oke, Mim mati ketemu dengan huruf mim. ya. Cara baca Cara bacanya, cara di bacanya dimasukkan ke mim di depannya dan dengung dua dimasukkan harokat. ya, dimasukkan ke mim setelahnya. Dan Didengungkan dua harokat oke, seperti gunah musyaddah. musyadadah. Oke, apa arti idgham itu? Idgham mimi Idghamnya adalah aja, idgham secara harfiah. memasukkan atau meleburkan, Ustaz. Oke, kalau mimi huruf Mimi artinya mim. eh, berhuruf mim. Ya. Oke, jadi harfiah ini kita harus tahu juga karena nanti banyak idgham-idgham yang lain. Ya. Ya, Ustaz. Oke. Coba diulang Ibu Zenita, apa nama hukum yang baru kita pelajari, apa arti harfiah dari setiap katanya, dan kapan terjadinya, serta gimana cara bacanya. Yang barusan idgham mimi, Ya. artinya memasukkan atau meleburkan. Terjadinya ketika mim sukun bertemu dengan mim. Cara bacanya dengung dua harokat. Oke. Kita akhiri sampai di sini. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in wa astaghfirullah li wa lakum subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Jazakallah khair, wabarakatuh. Wa Ustaz. iyyakum jazakumullah khair. Izin undur diri. Syukran.